What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ale, ale, ale. Le kong ni. Chong tang kylla ni le. Chong dem tang ni le. Wa kudok kini mai. Ta. Kudok sune. La skuli ngat mai. Le itu ngat ma. Tor kuli. Pteng, pteng itu pteng. Betul kami tu kong thaw lung. Nyan nyan tu snam chum. E ba nyan sukha, e ba nyan ra. Kdok ti kha dep te. Ynne i step da pynman ya i Akba chnong Lapangap, West Jaintia Hills, hapoh i peit i yoh i da ki pulit ka Meghalaya wa Assam. Heipor wa dang Akba, da mih i awri wa ya choh hapyrdi ki Pnar ka chnong Lapangap wa ki Karbi na chnong Tahpat, Assam. Heini i jia da yap uwi u bru na ka jaitbru Karbi, hanla ym em u pynemkam palat pot ki pulit yei bor yong ki, wa da yap u na ya choh hapyrdi ki ar liang. Neidaw wa hap ini thaw ha Meghalaya, kamtæ da register ya ka case ha Nartiang Police Station. Hadien wa jia ini da sangeh leh ya Akba, kat haduh wa da pynbna da iwi tawon. Ki Karbi da wanrah ki da ki wait wa kiwi ki tiar pynmynsaw, wa ini em ki pulit ka West Jaintia Hills da ye wow yoda ya ki Pnar, kat wa dang Akba ki. Ki pulit ka Meghalaya da siat ki leh ya ki tear gas, yow beh ya ki Karbi na ini i thaw. Ya uni wa yap da tip kam Oriwel Timung wa em 45 snem i rta wa na Tahpat, Karbi Anglong, wa yei met yap u da kit cha Hamren.